yn y gaeaf yr oedd tristwch, yn y gaeaf yr oedd tywyllwch, yn y gaeaf eddaeth gelyn I drwani ein Llywelyn. Cwd yr hedyn ar y llethrau, cwd y criafo ar y bryniau, cwd y dail ar garpio glwyd, ar hwd gwaed ar wellt Cilmeri. Colli gwaed a cholli bywyd, colli'r frwydr, colli'r hyd, colli arwyr mewn cyflafan, colli llwelyn, colli'r cyfan. Trist y dydd ar hael yn boddi, trist y fyddi y grig ar fen cydd dion, tristach gwad ar dorri chalon. Di oedd y dydd ger llaw Cilmeri, pan oedd heb godi, di yr awr pan droes y borfa yn obennu